Belki sabah kalktığınızda yorgun uyanıyorsunuz veya gün içerisinde enerjiniz çabuk bitiyor. Spor yapıyorsunuz ama eskisi gibi hızlı toparlanamıyorsunuz veya 40-50'li yaşlardan itibaren vücudunuzda bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etmeye başlamış olabilirsiniz. Veya çevrenizde yaşlı bir yakınınız var. Kasları eriyor, adımları kısalıyor, belleği zayıflıyor. Bu tabloları sadece yaşlılıkla veya sadece yorgunlukla açıkladığımızda önemli bir noktayı aslında kaçırıyoruz. İşte bilim dünyasının son 10 yılda eğildiği bir konu var. O da bütün bunların aslında kök sebebinde rol oynayan mitokondri dediğimiz enerji üretim santrallerimiz ve bu mitokondrileri yenilemede de çok önemli bir molekül var. Ürolitin A. Belki de YouTube Türkiye'deki ilk videolardan bir tanesi ve bu molekülü ilk defa duyacaksınız. Gelin neymiş bu ürolitin A hep birlikte göz atalım. Biyoloji bilgilerinizden hatırlarsınız. Her hücremizde mitokondri dediğimiz bir organel var. Bu hücrelerin enerji üretim santrali. Bu santraller yediğimiz her şeyi, karbonhidratları, yağları, proteinleri enerjiye çeviren santraller ve kaslarımızın çalışması, beynimizin düşünmesi, kalbimizin güçlü bir şekilde kasılması, iskelet kasımızın fonksiyonlarının düzenli olması hepsi bu santralin ürettiği enerjiyle meydana gelmekte. Ancak bu santraller de bir süre sonra haliyle eskiyebiliyor. Yani arabanın motorunun yıllar geçtikçe nasıl ki daha fazla yakıt harcarsınız, daha az yol gidersiniz ve hatta onun ürettiği egzoz dumanı daha fazla olur. İşte mitokondriler de yaşlandıkça hasar alıyor, verimsizleşiyor. Aynı zamanda serbest oksijen radikalleri dediğimiz vücuda zararlı maddeler üretmeye başlıyorlar ve özellikle enerji ihtiyacı yüksek olan dokular yani beyin gibi, kalp kası gibi, iskelet kası gibi ve organlarımızda bu santrallerin verim kaybından ilk etkilenen dokular arasında. Son yıllarda özellikle Alzheimer, Parkinson, kalp yetmezliği, diyabet ve hızlı yaşlanmayla bu mitokondri bozukluğunun ilişkisi olabileceği ile ilgili birçok çalışma yayınlanmaya başladı. Peki bunun hiçbir çözümü yok mu? Aslında vücudumuzda eski hücrelerden kurtulmayı sağlayan bir mekanizma var. Bunu belki duymuşsunuzdur. Otofaji. 2016'da Nobel Tıp Ödülünü kazanan da bir buluş aynı zamanda. Otofaji nedir? Latince'de kendini yeme anlamına geliyor. Aslında kulağa garip gelebilir ama bu gerekli bir şey. Çünkü hatalı üretilen, yanlış üretilen veya hasarlı bir hücre varlığında vücut kendi kendini sindirme özelliğiyle bunları temizleyebiliyor. Aslında aç kaldığımızda, egzersiz yaptığımızda da doğal yöntemlerle bu otofajiyi tetikleyebiliyoruz. Bu otofajinin organel düzeyinde olan versiyonuna da yani hasar görmüş, verim kaybına uğramış mitokondrilerin temizlenmesine de biz mitofaji diyoruz. İşte burada hücre verimsiz enerji santralini tespit ediyor, onu yıkıyor ve o yıkımdan sonra oluşan kullanılabilir parçalarla tekrar yeni bir mitokondri yani yeni bir enerji santrali sentezliyor. Ancak işte modern yaşam, işlenmiş gıdalar, hareketsizlik, kronik stres, yaşlanma bu hem otofajiyi hem de mitofajiyi etkilemekte. Yani vücudumuz modern zamanlarda artık eskisi gibi bu mitofajiyi çalıştıramayabiliyor. Peki biz işte bu mitofajiyi bir molekülle destekleyebilir miyiz? Yani vücudun kendi kendini temizleme yöntemini aktif hale getirebilir miyiz diye baktığımızda burada da karşımıza bir molekül çıkıyor. O da ürolitin A. Ürolitin A nedir? Aslında vücudumuzda da bulunan bir molekül. Bağırsağımızdaki bakteriler tarafından fermentasyon yöntemiyle sentezlenen bir postbiyotik aslında ürolitin A. Nar, ceviz, ahududu, böğürtlen gibi besinlerde bulunan ellajik asit dediğimiz bir molekül var. Bu molekülü bağırsak bakterilerimiz kullanıp ürolitin A sentezleyebiliyorlar. Ancak burada da maalesef yine antibiyotik kullanımı, antidepresan kullanımı, alkol kullanımı veya yine beslenmenin bir sonucu olarak bağırsağımızda disbiyozis meydana geldiği için ve toplumların %60-%70'ine varan oranında bu dönüşümün tam anlamıyla da gerçekleşmediği gösterilmiş. Hatta yayınlanan bir çalışmada katılımcılara nar suyu içiriyorlar. İşte katılımcıların sadece %10'u bu nar bileşiğinden ürolitin A sentezleyebiliyor. Dolayısıyla biz sabah akşam nar, ceviz, ahududu, böğürtlen de yesek bağırsağımız problemli olduğu için bu dönüşüm tam anlamıyla gerçekleşmeyebiliyor. İşte burada da bilim dünyası bunu izole edip
takviye olarak kullanımının da faydalarını son yıllarda ortaya koymaya başladı. Aynı zamanda üretin A çok güvenli bir molekül. Zaten bağırsağımızda da halihazırda bulunan, bize yabancı olmayan bir molekül. İşte biz üretin A kullanımıyla mitofajiyi aktifliyoruz. Vücut eski mitokondrilerinden kurtulup yeni gencecik mitokondriler sentezliyor ve özellikle enerji ihtiyacı yüksek olan dokularda biz üretin A'yı destekleyerek, yani mitofajiyi destekleyerek fayda görebilmekteyiz. Nedir bu tablolar? Özellikle kronik yorgunluk sendromu, fibromiyalji gibi kasla ilgili problemlerde, beyinle ilgili Alzheimer, Parkinson, demans gibi problemlerde, diyabet, insülin direnci, karaciğer yağlanması ve kalp sağlığı ile ilgili, özellikle kalp yetmezliği ile ilgili de çalışmaları bulunuyor. Bir diğer en önemli nokta ise iskelet kası fonksiyonları. Özellikle günümüzde bu GLP-1 agonistleri, yani zayıflama iğnelerinin en önemli yan etkisi kas yıkımı. Evet, kilo verdiriyor ama önemli bir kısmı kastan gidebiliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani önemli bir kısmı kaslardan gidebiliyor ve kas erimesine sebep olabiliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunun için yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi, geçmiş videolarımda da anlatmıştım, protein alımımıza dikkat etmek, özellikle direnç antrenmanlarını yapmak ve kreatini hayata dahil etmek demiştim. Burada üretin A da bu protokole eklendiğinde GLP-1 agonistlerinin kas yıkım etkisinden korunmada takviye olacaktır. Aynı zamanda ileri yaşın getirdiği en önemli problemlerden bir tanesi de sarkopeni, yani kas kaybı. Belki biz günümüzde odağımızı hep osteoporoza, yani kemik erimesine çevirmiş durumdayız ama kaslar ve kemikler bir bütün. Yani sizin kaslarınız zayıfsa kemikleriniz de zayıf olacaktır. Kemiğiniz zayıfsa kas da zayıf olacaktır. Biz ikisini birden desteklememiz lazım. Yani evet, osteoporozdan korunalım ama aynı zamanda kas yıkımından da korunmamız lazım. Bu özellikle kırıkların en büyük sebebi. Neden? Çünkü genç bir insan belki ayağa kalkıp başı döndüğünde veya ayağı bir yere takıldığında kasları güçlü olduğu için dengesini sağlayabilir. Ama ileri yaş biri sarkopeni meydana geldiyse en ufak bir baş dönmesinde veya ayağı bir yere takıldığında dengesini sağlayamadığı için düşer. Zaten osteoporoz da varsa bu sefer kemik kırığı eşlik eder ve sonrasında da o kemik de kolay kolay iyileşmez ve bazı vakalarda biz vefata kadar giden süreç görebiliyoruz. Mesela işte akrabalarınızda da vardır. Bizim Ayşe teyze düştü, kemiğini kırdı, bir daha toparlayamadı, vefat etti, gitti senaryosunu biz çok sık görürüz. Burada işte sarkopeniden, ileri yaşın getirdiği sarkopeniden korunmak için de bizim bu mitokondrileri aktive etmemiz çok önemli. Bu yaş grubunda da yapılan çalışmalar söz konusu üretin A ile birlikte. Peki bilimsel çalışmalar ne diyor? Biraz da ona bakalım. Mesela 40-65 yaş arası özellikle sedanter, yani hareketsiz yaşama sahip kişilerde günde 500 mg 28 gün boyunca üretin A takviyesi verdiklerinde kas gücünün anlamlı bir şekilde arttığı gösterilmiş. Aynı zamanda siz bunu egzersizle kombine ettiğinizde elde edilen fayda çok daha fazla oluyor. Yine aynı şekilde 65-90 yaş arası kişilerde yapılan bir çalışmada da yine kas gücünü, kas kuvvetini artırdığı, kas oluşumuna destek olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Aynı zamanda biraz önce anlattığım gibi kalp yetmezliği, diyabet, karaciğer yağlanması gibi problemler üzerine yapılan klinik çalışmalarda söz konusu. Bir diğer yeni yayınlanan çalışmalardan bir tanesi bağışıklık hücrelerinde gençleştirdiği gösterilmiş. T hücreleri dediğimiz ak yuvarlarımız üzerinde yapılan bir çalışmada yine 28 gün boyunca üretin A kullanımıyla hafıza bağışıklık hücrelerinde gençleşme sağladığı gösterilmiş. Özellikle yapılan aşıların etkinliğini artırmak için veya kışın sık sık hastalanan kişilerde, bağışıklığı zayıf kişilerde bağışıklık hücrelerini yenilemek adına, gençleştirmek adına da hayata dahil edilebilecek bir destek üretin A. Üretin A'yı peki nasıl kullanacağız? Klinik çalışmalar farklı dozlarda yapılsa da ideal olarak günde 500 mg kullanımı birçok klinik çalışmayı kapsıyor. Günde 2000 mg'a kadar kullanımı güvenli olduğu gösterilmiş. Üretin A'yı tok karnına, özellikle gün içerisinde kahvaltıdan sonra veya öğle yemeğinden sonra kullanabilirsiniz. Evet, üretin A çok özel bir molekül. Semptomları değil, kök sebebi hedefleyen ve onu düzelten bir molekül. Yani yorgunluğu çözmek için kahve içip veya enerji içeceği içmekle veya kas yapmak için protein tozu içmekle aynı şey değil. Bu direkt kökten mitokondrileri aktifleyerek birçok problemi çözen, bir taşla 10-15 kuş vurabildiğiniz bir molekül. Elbette sağlıklı beslenme, egzersiz, düzenli uykunun yerini hiçbir molekül alamaz. Bunlar da zaten
zaten otofajiyi destekleyen yaşam tarzı değişiklikleri. Ama modern beslenmeyle birlikte bunları ihmal ediyorsak bu gibi destekler de işimizi kolaylaştırabiliyor. Araştırmalar her geçen yıl artarak devam ediyor. Özellikle longevity alanında da Ürolitina oldukça popüler. Birçok dünyadaki longevity gurusu düzenli olarak hayatına dahil ettiği bir molekül ve önümüzdeki yıllarda bu molekülü çok daha fazla duyacağız. Ben de YouTube Türkiye'de ilk defa anlatanlardan biri olarak sizleri bu yeni molekül hakkında bilgilendirmek istedim. Takviyelerle ilgili daha detaylı bilgiyi tarafımca kaleme alınan Akılcı ve Bilimsel Takviye Rehberi ve Beyinden Bağırsağa kitaplarından okuyabilir. Ayrıca beni Instagram DR Mustafa Kalkan sayfasından da takip edebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.